tabo gobo jauh to kita seng tabo rung kalaijak belekanya wana ma sinsa obo hai thai rok nugui o hathai tolamao seng obo hai ke tabuk seng rung kaslaijak arok to besek torabo kono phano sursana krei ngai obon tei tabo ata kok thaise thaise sadi oro arok besek rok mana hanin nang ni khaw wansuk seng do mano kabang mano bui babai mang dol dol khene khalai tongo engkai bualok mano bual au engkai tai akoto rut katla au te tebo ulai tang mo hoil ha abrang rok dang mo amrok joton mano mongkai Bangladesh ni yang te akas ho oro ngai u je okulogo seng jin humane o bridge kolok ma obo khai tamo seng do saimaya ke sake ba sawan gi British somonye British jungni tai ko au British jungni salam klang mane English rok angkai omono tabo gostoli chongoro a bridge kre kai tai Bangladesh thang phai khemia ngai je o yak si yak ra kitingai jotono bosoi kalajak aron bagi borong ma aron mane ki chana bagi jana phalna bagi robo romo chawa are sorry mane nakar de au robo romo angkai phalan ni bagai bo mo okulong ni mo sabong kha sason thupjak bengni okulong khorong yal lagi sapsa para ready. oh mayu yang kena yang oh holong kala kena t-shirt ko ya simang kayang oh ma wana ma sinsa jaga para nahari oh holong kena holong rok nahra abang ni tola oh to anu gustong na angkel kaji ale iki mo tamo kucha hajen hobla ha tola holong mang sulena oron mokol phiogi tumuno tuimay khale